Mengapa kutilang bisa bertahan di kota, sementara banyak burung lain semakin jarang ditemukan? Rahasianya terletak pada kemampuan beradaptasi yang luar biasa. Kutilang dapat memakan berbagai jenis makanan, mulai dari buah-buahan, nektar bunga, hingga serangga kecil. Mereka juga mampu memanfaatkan taman, pekarangan, dan ruang hijau di perkotaan sebagai tempat hidup. Yang lebih menarik, saat memakan buah, kutilang ikut membantu menyebarkan biji tanaman ke berbagai tempat. Biji-biji tersebut kemudian dapat tumbuh menjadi tanaman baru secara alami. Karena itulah, kutilang tidak hanya menjadi salah satu burung yang paling sukses hidup berdampingan dengan manusia, tetapi juga berperan membantu menjaga keberlangsungan alam di sekitarnya.